Vamos ahora hasta Jordania, donde dos contenedores llenos de artefactos pirotécnicos que detonaron en un área de almacenamiento aduanal en Amán, la capital jordana, mataron a 5 personas e hirieron a 10 de gravedad. Así informaron las autoridades de defensa civil. La detonación también afectó varios vehículos que estaban cerca. Al-Amer, empleado de defensa civil, informó que el primer ministro y el ministro de Interior llegaron al lugar de la explosión a inspeccionar lo sucedido. El funcionario indicó que la explosión sucedió en 2 contenedores que tenían fuegos pirotécnicos.